Oh. Fish on. Oh. Pag kuminto na yung bangka, hagis na. Wala pang nahuhuli. Tapos siya yung gustong makadami eh. Pangwalo. Oh, doon sarapan oh, dami oh. Uy, malalaki oh. Ang lalaki na sarapan oh. Malaki rin to, Kap. Ang laki Michael, kapoy mo. Oh. Oh. Sukat na dito yun lang. Ha? May sukat na. Nauluwis lang ang mudo. Wow, hindi mo aktil yun laki Michael. Kumakita yun. Okay. Okay lang lakay. Okay. Bulubugin nila. Huwag tayo dito. Pangalawang huli mga idol, oh. Tanigi. Okay. Okay. Yun. Oh, hagis. Fish on. Lure para makahuli tayo. Fish on. Dread natin. Baka tumama sa line ni Master. Dito. Ah, dito. Oh, bagong salpak na lure. Personalize. Ano yung binibili mo na ano? Lin lang. Ah. Alat pa lang saltwater. Oh. Okay, Kap. Alat pa lang saltwater. Mag-lure kayo. Personalize. Pag wala pa naman tayo, ako na lang. Ang dami oh, tumatalon. Oh, one, two. Posible to. Oh, cast. Yun, muntik pa tinamaan. Fish on. Ay. Lika rito, balong. Alam ko nakuha ka na. Oh, kaninong line to line ata doon. Oh, fish on to ah. Kumana si Bumblebee. Yan na ba? Bumblebee. Yan si Bumble. Napingan? Nagkatin boss. Nga tao, nakadayaw. Ay. Tapi ipagpabayaan nyo nga. Naglasot chi. Likaw-likaw eh. Ay. Okay. Iya tayo mo lang. Idadrive ko dyan kanyak. Okay. Oh, wait lang kayo. Yan.
Baba ang rad. Baba ang rad. Rad. Laki metal kayo. Seryoso lahat ah. Awal oras. Wala si Bumblebee. Grabing birthday na yan. Laki. Bumblebee. Casting. Brother, map. Map. Blood pressure. It's dangerous. Yeah. Ganda talaga yan, matigan. Nabol sa malapit.